Ya dumedisa hape Sontaheng la kajeno ke thapela jwang ho ba le lona ke buisane le lona ka di Sontaha tsena. Kajeno ke itse ke tlo bua ka taba ya bohlokwa, taba ya dipatlisiso. Dipatlisiso re bitsa research ka leleme la Sekgowa. Sehlooho sa ka ke itse se tla ba tswelopele ya setho e itšetlehile ho etseng dipatlisiso. Setjhaba se sa etseng dipatlisiso ha se be le ho tswela pele ho potlakileng jwale ka batho ba etsang dipatlisiso. Lefatshe mona ho na le batho ba mekga e mmedi ha o tla tabeng ya ho utlwisisa dintho tse etsahalang bophelong ba bona. Ha re re ho etsahala ntho e re sa utlwisiseng, e ka ba ke ntho e ntle, e ka ba ke ntho e mpe. Ha re re letolo leno le a otla, ebe le tjhesa ntlo e itseng, ebe ho ba le batho ba e shebang ba re ke mang ya etsang hore ho etsahale tjena. Ke mokga wa pele, sehlopha sa pele. Se seng se shebe se re letolo le sebetsa ka tsela efeng, ho tla jwang hore le tswe hodimo le otle fatshe jwale ho be le mollo, ho etsahalang? Le otla tulo difeng? Na le otla ditulo kaofela na? Ha ke wa bona moo o sona le phapang. Ba bang ba iqetile e qala fela hore o tshwantse be se le mang e etsang hore ntho ena e etsahale. Ha re re hape o leka o qala kgwebo, ebe ha o re o etsa kgwebo ena, ha o thole hore dintho ha di tsamaye hantle, ebe o sontso nahana hore ho na le motho ya kwallang hore ke phumelle, ebe o so batla ho tseba hore ke mang ya etsang hore o ska phumella. Fela ho be le lehlakore le leng hape la motho ya reng kgwebong ena ke lekile hore nka e etsa, ke entse sena le sena le sena. Ho dintho tseno tse ke di entseng, ke difeng dintho tseo ke sa di etsang hantle? E re ke kopane le batho ba tsebang ka kgwebo, re ba bitsang di-consultant, utlwisise hore ba bona eng ho ditsela tsena tseo ke di sebedisang hore ke tsamaise kgwebo ya ka. Ebe ba dudisana fatshe le wena, ba re okay, re a bona o entse wa bona mona o lebetse ho etsa hore le hore, ha o ka leka ho etsa hore, etsa jwang, bona hore dintho di tla fetoha jwang. Ha ke wa bona motho wa pele o ile a fihlela qetello fela hore ntho tsa ka ha di tsamaye hantle hobane ho na le motho ya di thibileng, kapo hobane ho na le ntho e ke sa e etsetsang meya e itseng, mohlomong a re ha ke a kgotsofatsa ba fatshe, ntho tse jwalo. A soka a sheba le hore ke eng ho tsela eo a etsang ntho tsena ka yona e sa kang ya etswa ka tsela e lokelang hore e etswe ka yona. So ke ntho eo re buang ka yona ha re bua ka o etseng dipatlisiso hore keng dintho di etsahala. Ntho ena e be e tswele pele, e etsa hore batho e ska ba batho ba nang le tabatabelo ya hore ba etse dintho tse ntjha tse tswelang pele. Ha o ka sheba sehlopha sa batho ba nang le tumelo ya hore dintho di etsahala hobane meya e nahana ka tsela e itseng, kapa e kwatile, kapa e thabile, kapa batho ba itseng ba lawyer, kapa ba lehlohonolo, ntho tseno. Batho ba jwalo ha re fumane ho tswa dintho tse ngata tse ntjha tseo ba di qalang. Ntho tsena tseo ka sekgowa re re ke di-invention, ha ba qale dintho tse ntjha. Fela batho ba nang le kelello
ya ho batlisisa dintho hore ke dintho di etsahala, di etsuwa ka tsela efeng, ba shebana le di-process, tatellano ya dintho etsang hore dintho di be ka tsela itseng. Batho bano re tla fumana ba hlahisa dintho tse ngata, tla hlaha dikoloi, o tla hlaha diyalemoya ho bona, ho tla hlaha di-cellphone, ba tla etsa meriana e tsejwang le hore o sebedise e mekae le hore ho kentsweng ho yona, e seng meriana fela e tsejwang ke ngaka fela meriana e tsejwang le ke motho ya enwang hore setlhare sena se ke se nwang se entswe ka tsela ena, mme ho kentswe dintho tsena ka baka la hore ntho ena e sebetsana le seemo se itseng, ena e sebetsana le seemo se itseng, mme re tseba hantle hore setlhare sena se etsang a se mmeleng. Batho ba jwalo, dintho tseo ba hlahang le tsona di a hola, di tla le lefatsheng kaofela, empa fela batho ba sebedisang tumelo fela hore setlhare sena re se filwe ke baholoholo ba rona, ke a tseba hore ke a senwa ha o na le lefu le itseng, fela ha o tsebe hore e fedisa lefu leno ka tsela efeng. Hona mono kgolo ya thibeha hobane ha o tsebe hore e sebetsa jwang ntho eno. Ka nako e nngwe ke ntho e sebetsang, setlhare seno seo baholoholo ba lona ba se fumaneng se a sebetsa, se a fodisa, fela se fodisa ka tsela efeng. Ha o sa utlwisisi ntho hore e sebetsa ka tsela efeng, ho tla ba thata hore o tsebe hore o e ntlafatse hore e sebetse ha molemo ho feta ka tsela eo e sebetsa ka yona. Hape o tla ba le bothata hore o tsebe o e fetisetsa ho leloko le tlang, ho sena diphiri. Batho ba sebedisang taba ya ditumelo fela, ho na le diphiri tse ngata, e ba ntho e kang ke mpho, neo eo motho a nang le yona, ho ena le hore e be kutlwisiso ya ho tseba hore dintho tsena di sebetsa ka tsela efeng. Nako e nngwe utlwe motho a re dintho ha di tsamaile hantle, ka nnete o hloka ho ya kerekeng o ile ho rapela hore dintho di tsamaile hantle. Ebe motho enwa wa tsamaya o ile ho rapela, fela o fumane hore bothata ha se le taba ya moya, bothata ke tsela eo a etsang dintho ka yona bophelong ba hae. O lokela ho lokisa dintho tse itseng, ntho tse itseng tse ka tshwarehang, dintho tse itseng tse seng ditaba tsa semoya. Ka mohlala, motho ha a phomelle sekolong, thapelo ha e no mo thusa ka letho, motho eno o lokela hore a ithute ditsela tse phomellang tsa ho ithuta, a kopane le batho ba tsebang hore ha o batla ho hopola seo o ithutang sona, ke tsena ditsela tseo di sebedisang, mme a sebedise ditsela tseno hore a hopole seo a ithutileng sona, hore a tsebe le hore ha a fihla mane tlhatlhobong a tsebe ho se ngola, a fumane matshwao a matle qetellong ya selemo. So ke yona ntho e buang ka yona eno ha ke re ho utlwisisa dintho tseo re di etsang, re utlwisisa hore di etsuwa ka tsela efeng, hore fa monyetla o molemo wa ho phomella ko ena le ha re na le tumelo fela hore dintho tsena di etsahala ka baka la ntho tse itseng, empa re sa ka ra etsa patlisiso ya hore na ho jwalo na. So Basotho ba batle, ke tshepa hore le tla e hlokomela taba ena, le bone hore le sebedisa kelello e seng fela tumelo. Kelello ya hao e na le mahlakore a mabedi, ho na le kelello e botswa, ho na le kelello e mafolofolo. Kelello e botswa ke kelello e sebedisang dintho tseo o song o di utlwile ka batho ba bang. Kaofela ha rona re na le yona, re na le karolo tseno tse pedi ho nahaneng ha rona. Ho na le kelello hape eo e batlang, e ke reng e mafolofolo, e batlang hore o etse dintho o utlwa hore o etsang, wa bona hore o etsang. So batho ba bangata ba sebedisa kelello ena e botswa, moo o tsebang hore dintho di etsuwa jwang, ebe o so batla ho se etsa jwalo hobane dintho di etsuwa jwalo, o sa ka ba hlahlobisisa hore ke eng di etsuwa jwalo.
nna ke bone ha ke sebedisa kelello ena e nang le dipotso, kelello ena e mafolofolo, ke bone e etsa hore ke ikutlwe ke le molemo, e etsa hore ke thabe, mme e etsa hore bophelo ba ka bo tswele pele ha molemo ho feta haeba nne ke etsa dintho fela ka tlwaelo hore batho ba eso ba ne ba etsa ka tsela ena. Ntho e nngwe hape e etsahalang ha re sa sebedise ho batlisisa, re fumana hore nako di a fetoha, mme dintho di se di etsuwa ka tsela e fapaneng hobane re fumane tsela tse molemo le ditsela tse sireletsehileng tsa ho etsa se neng se etswa ka tsela e fetileng ka nako e fetileng. Ebe o fumana batho ba tshwarelletse nthong yane ya kgale hobane ba e tlwaetse, hobane ba sebedisa kelello ena e botswa ya hore dintho ne di etsuwa ka tsela ena, mme ba tswela pele ba di etsa jwalo. Feela ba sa ka ba etsa dipatlisiso hore ke eng dintho di ne di etsuwa ka tsela e jwalo. Ke hopola mohlala wa mosadi e mong ya neng ha pheha nku, o ranka leoto lena la serope sa nku, ebe wa se seha, o se phutha ka tsela e itseng, ha se kenya ka ontong. Then motho ana mo ruta ho pheha ka mora nako a mmotsa hore ke eng o e seha jwalo, o e phutha jwalo ha o e kenya ka ontong? Yaba motho enwa ya mo ruta ho pheha hore no, e etsuwa ka tsela ena. Ha botsa hore ke eng e etsuwa ka tsela e jwalo, a fumana hore ha tsebe hore ke eng e etsuwa ka tsela jwalo, hore mme o nthutile hore ke etse ka tsela ena. Patlisiso, a fumana hore onto ena e sebediswa ke mme e ne le nyane, le baka la hona e seha na e phutha ka tsela e jwalo. Ontong tseo re nang le tsona hona jwale o ka e kenya ka ontong e sa sewa le ho sewa, feela motho eno a sa tsebe hobane e sale a bona mmae a etsa ka tsela e itseng, yena ha e fetisetsa ho leloko le latelang, le yena o batla ho etsa ka tsela ena e etsuwa ke mmae, feela mmae o na etsa ka tsela e jwalo hobane a na le onto e nyane, e seng hobane ke tsela eo e etsuwang ka yona. So Basotho ba batle, ke nahana hore re tla iphumanela monyetla ono wa hore re qale ho ipotsa dipotso hore ke eng re etsa dintho ka tsela e itseng, mme re qale ho etsa dipatlisiso hore re ka etsa dintho ka tsela e molemo jwang nakong ya hona jwale, moo boemo bo se bo fetohile ho feta ho bane ba pele, moo baholoholo ba rona ba neng ba phela teng. Dintho tseo ba ne ba di etsa di dumellana le nako ya bona. Nako ya rona e fetohile. Haebeng kgotso e re ke le sieng ha monate.